Muhammad bin Salim meunoe ayah Habib Umar, gurée Habib Zain nyoe. Gobnyan watée masa Yaman nyan dikuasai lé komunis, thon 1972-an. Ka lahé droen nyan, kalau mah. Thon 1972, ipoh ngon iculik. Sampai uroe nyoe nampak kuburan. Ketika Habib Umar teuntang ubit, geujak teumani ayah geuh seumayang Jumat, tiba-tiba, ayah geuh diculik, dicok secara paksa lé awak komunis, sehingga tinggai ridak ayah. Keu ngon ridak ayah nyan geuwoe Habib Umar u rumoh, ureuëng syiek hana lé. Jadi, Habib Umar pakon geulanjutkan dakwah, karena gobnyan merasa tanggung jawab rayeuk. Tanggung jawab dari dakwah ureuëng syiek nyang geujalankan nyan, karena merasa diri gobnyan harôh geujalankan dakwah, maka luar biasa seumangat Habib Umar sampai lheueh meuninggai ureuëng syiek, sampai uroe nyoe hana meupat kubu Habib Muhammad nyan. Gobnyan hidup lam peungasingan Habib Umar yoh ubit. Kon ureuëng mewah gobnyan nyan, ureuëng udeb jra, ureuëng udeb hana meupat yah. Yoh mantong ubit geuh payah geubantu lé habib-habib nyang laén. Na pernah tinggai gobnyan bak dapu rumoh gob. Di kon ureuëng udeb mewah. Jadi jih tamita iéleumé geutanyoe lam udeb mewah nyan gohlom teuntée sukses. Ma aflaha fil ilmi illa man talabahu fil qillah. Jadi tidak sukses dalam mencari ilmu kecuali orang-orang yang ketika mencari ilmu serba kekurangan. Contoh jih lagée Habib Umar, pakon sukses gobnyan, beda eu gobnyan sukses uroe nyoe, ta eu perjalanan hidup gobnyan ka likot. Jadi lam keadaan mantong ubit hana lé ureuëng syiek, sampai hana meupat kuburan, udeb bak rumoh gob sampai payah éh bak dapu. Sabab meunyoe hana seulamat droe geucari lé ureuëng nyang poh ayah gobnyan. Ayah gobnyan sidroe dai, sidroe ureuëng dakwah nyang sikap nyang keuras geulawan peumeurintah teuh nyan. Maka iculik peumeurintah teuh nyan dikuasai lé komunis. Ha, di sampai uroe nyoe nampak nang kubu Habib Muhammad bin Salim. Kan, jan cerita sikit, sedikit tentang bèk panyang that. Kita peugah bèk panyang that. Jadi, nyang keu nyan, berarti nyan lagée lôn peugah ilôn keu singoh, neuék beuet nan. Singoh ka mulai seumeubeuet lé Abu, peugah bak ureuëng nyang hana ék beuet lé wèk nyoe, kadang meurokon hai sabab, hai sabab, kadang ladôm meunoe, sabab kon Abu seumeubeuet. Keunan meunan ladôm tanyoe. Peucéh-peucéh dah lôn seumeubeuet. Nyang seumeubeuet kadang gobnyan biasa geujép-jép kupi ngon lôn. Nyoe cocok geubeuet lôn seumeubeuet. Peugah nyoe singoh keu Abu, keu lé Abi seumeubeuet. Nyoe ék. Ha, neupeuék su, neupeuék saleuem bak ureuëng nyang hana ék beuet seulama nyoe, neuyue ék singoh, singoh keu Abu seumeubeuet. Adak neuék singoh han reughek neuh lé. Nyoe baroe kadang reughek neuh bak Abi. Ha, biasa droen jép-jép kupi ngon nyan. Biasa jak-jak ngon nyan kadang hana cocok neuék beuet. Ka jeuet keu ngon bak. Singoh Abu seumeubeuet. Ha, maka jih pakon buah aghnan nas bil ulama jiranuhum. Nyang paleng teukaya manusia ngon ureuëng na iéleumé, tetangga, teumasok ngon. Ngon kadang-kadang hai cok maat bak ureuëng na iéleumé, kadang nyang anggap jeuet keu ngon. Ha, di singoh kana kon ngon droen seumeubeuet, ék beuet. Nyan peugah mantong. Dan taingat lam puasa jih nyoe buleuen untuk lipat ganda amal. Jadi bèk duek taék, habéh watée nampu. Tujuan udeb tanyoe untuk peue lé? Tujuan udeb kan untuk beramal. Salah saboh cara beramal untuk melipat ganda ganjaran jih melalui hadir majelis ilmu. Malah lam hadis neupeugah, nyang ka lôn peugah uroe nyan, ureuëng nyang hadir majelis ilmu lam buleuen Ramadhan, Allah catat setiap langkah kaki sama lagée ibadat sithon. Mam nyang na 100 boh langkah kaki, ka 100 thon. Wa kana ma'i tahtal arasy, dan ada orang tersebut serta lôn, kata Nabi, di bawah arasy bak uroe kiamat. Nyan kelebihan daripada mencari ilmu. Jiôh that tabanding meunyoe ngon taéh keudroe beungoh. Ulôn ya amai hadi laéh, naumus shaim ibadatun. Nah, nyan hadis nyang membuat ureuëng Islam nyoe hana bergairah, hana seumangat. Jeuet tamai ni, bab-bab meunan tamai, apalagi hana tamai. Bagaimana cara